Kan? Mulai SD sampai mahasiswa pre keu sikula. Nyan treuk tapeugét Aceh watée ka teudong Aceh. Sikula pre, kesehatan pre, hana JJKA geutanyoe. Ateueh nan KTP warga negara Aceh mandum pre. Ha? Ureuëng hana jak keureuja dah ibu. Lagée udeb di Eropa. Ha, jadi keupeue teuabahai nyang koperasi bangai? Lagée teuabahai maksud kan? Leumo nyan éh yue trieng. Ha, hai Teungku Agam neubahai sigoe pakon leumo nyan éh yue trieng. Phon karena leumo nyan ka mangat mamah cakheun. Keudua, beu, keulhée supaya pruet jih nyan nyak meuinthong tanoh keu leumo tanoh. Nyan yue bahai balon. Peue bahai jih? Program bangai. Nyang harôh tabahai lumpoe bansa Aceh ketika Aceh ka merdeka. Kiban taatu Aceh nyan beulagak. Ha? Beuhebat Aceh nyan. Sumber daya alam Aceh nyan tabagi untuk kebutuhan dasar masyarakat dan warga negara Aceh. Hanjeuet tacok banmandum sumber daya alam jih, ikheun natural resources ikheun. Hanjeuet, peu kheueh meuh, peu kheueh minyeuk. Tatimpan keu aneuk cucoe geutanyoe, ikheun nyan devisa negara. Bèk mandum cok. Sipa-i pakon hai cok geureumpang-geureumpum, karena jih hana meurasa Aceh ada jih. Ijih jak keunan nyang meurampok. Man karena lamiet-lamiet nyan hana muphom, iteken laju surat geureumpang-geureumpum. Maka terjadilah bencana alam di Aceh nyan. Akibat babu-babu sipa-i nyan hana iteupeue sapeue nyan, iteken laju, ngon gaki iteken, asai jok péng. Karena lam ulèe péng. Nyang keudua pék. Ha. Göt, terima kasih. Jadi, biasa. Karena dua kutub yang berbeda. Perjuangan Aceh Merdeka dengan program penjajahan beda. Cuman nyata cerita dari perspektif makna koperasi nyan. Nyan kan koperasi ikheun KDMP, Koperasi Merah Putih. Memang dasar hukum jih Inpres, Instruksi Presiden nomor 9 tahun 2025. Tujuan nyan Presiden Prabowo beuh biasa tahan. Instruksi Presiden nomor 9 tahun 2025 tentang Koperasi Merah Putih dipeugét di seluruh desa di seluruh Indonesia setingkat kelurahan. Meunyoe kota kelurahan, di gampông desa, gampông. Tujuan jih ingin memperkuat ekonomi rakyat dengan pelayanan sembako murah, sembilan bahan pokok murah. Nah, inoe takaji. Nyoe cerita sipa-i beuh. Ilôn nyan teubeutôi jih. Hai, ka lôn teupeue lagèe cerita meunteue pencuri meutamong lam rumoh geutanyoe. Geutanyoe sikawai tasah parang kan. Bak jai teumé tamong mang, meunyoe buka pintoe bak jaroe tapeuduek kan. Masalah jih uroe nyoe di Aceh dianggap, maka harus tapeubeutôi bahasa wali, mulai gubernur sampai keuchik nyan leumo. Leumo peue? Leumo Jawa. Jadi koperasi nyang ipeugét lé Jawa diinstruksikan keu leumo jih ipeuteupat. Meunyoe beutôi Indonesia nyan menganut sistem kerakyatan dan na menteri koperasi, kan? Ipeugah sembako murah nyoe mandum murah. Dasar jih peue horot murah? Ha, sedangkan Indonesia nyoe kan menganut sistem fiskal itu kan. Teupeue arti fiskal kan? Ha. Fiskal berasal dari bahasa Latin, ikheun fisco, arti jih keranjang, tempat tampung. Berarti sinan menganut sistem pendapatan uang negara, ikheun fiskal. Sedangkan fiskal negara Indonesia terancam akibat tenaga yang berproduktif tidak bisa berproduksi. Arti jih, ureuëng jeuet dikeureuja tapi hana lapangan kerja. Deungon bunoe, sabab bak gubernur sipa-i nyang ipeuduek i Aceh ngon bupati nyan hana iteupeue putra pemerintah. Nyang penting jih meuteumé sôk bajée putéh, burung garuda bak tala, ha, buet kreueng bak ateueh dada, sôk bajée, jak bak acara-acara, ya, koh pita, iteupeue tan. Lagée robot. Toh robot, robot jih hana iteupeue-teupeue. Kiban dipeurintah lé majikan ni. Nyan teungoh keunoe wi-wi, utreue-utreue lagée leumo tapeutaroe lam blang. Lagée leumo tamé beungoh tamu nah. Jadi maka wajar kalimat wali nyoe taterjemah lé geutanyoe. Peue nyang geupeugah lé wali nyan ka beutôi. Jadi lumoe-lumoe nyang ipeulara lé Jawa nyan. Ha? Nyan teupeue-teupeue, wiyeh-wiyeh, treue-treue. Meunyoe takheun hai patéh, cinuek kan? Ha, jadi peue teuma dasar. Pakriban cara harga barang murah sementara fiskal pendapatan negara nyan minim akibat tenaga kerja hana kerja. Angka produktif tidak bisa berproduksi, nyan arti jih. Dalam ilmu ekonomi, seubeutôi jih nyoe keu ilmu lôn, lôn ilmu politik kan. Tapi lôn ikot kursus ekonomi. Bèk peubangai lé awak-awak meudagang, ikheun trading. Dalam rumus ekonomi, kebutuhan manusia selalu bertambah. Galom pernah kebutuhan manusia nyan bergeser dan dikurangi. Bahkan di Aceh, listrik ipeugeser meudeh. Sedangkan listrik nyan kebutuhan pokok, kebutuhan dasar. Primer ikheun. Kan kebutuhan sekunder kan. Nyoe sekunder maksud moto, kulkas. Nyang mewah-mewah nyan sekunder ikheun. Meunyoe kebutuhan primer, nyan kebutuhan dasar ikheun. Listrik pakriban cara ipeulé di gampông jih, ipeuhu nam gampông laén. Ikheun pergeseran kan. Hana rumus ekonomi nyang nyan. Meunan cit koperasi uroe nyoe. Koperasi nyan ipeugah dibentuk dalam saboh badan hukum, ikheun instruksi presiden nomor 9 tahun 2025. Tujuan dipeukong ekonomi rakyat. Ho rot dipeukong ekonomi rakyat sementara rakyat phon. Ha? Kerja hana, modal usaha hana. Ha, pendapatan negara Indonesia defisit. Jika dan neraca pendapatan negara jikheun defisit negara. Hana kan? Utang na le, bayeue utang. Jadi, mandum nyan sandiwara nyang keutuprak Jawa. Cuma bak lumoe-lumoe, kiban hai deungoe lumoe nyan. Lumoe éh yue trieng ijok eumpeuen, ijok ie. Imam-imam cakeueng roi. Ipeuduek lé bak geuheuem, diula lé lam babah. Buet cit hana lumoe-lumoe. Hai lumoe éh yue trieng mana ibuet teuma? Ha? Isipak lé ureueng, meusipak ngon ureueng pi bak ijak inan bak yue trieng nan, lôn tinggai di gampông di bak binéh jalan éh. Ha? Tasurak pi tapoh-poh nyang hai plueng éh keuroi. Ikab lé patok, teupeue patok. Ha, lalat raya. Ikab meudarah-darah pi hana teupeue. Sabab lumoe nyan lumoe seuiek kheun, lumoe tanoh. Pakon kheun lumoe tanoh. Ha. Karena jih éh saja buet. Mamah cakeueng. Jadi, mandum nyang ipeulara lé sipa-i nyan, ka, peugawai neukalon keudroe. Seluruh kabupaten peugawai meurajalela, ramé that. Peue na peugöt surat, lagèe peugawai propinsi Aceh, rab 13.700 droe. Peugawai propinsi teungku. Rata dinas, rata nyoe, rata jih peugawai, peue tapeugöt di nan? Hana keureuja nyan ureueng, ureueng beu-o gaji lé negara, 75% péng nanggroe ipeuhabéh lé peugawai. 30% lé jalan. Nyoe contoh Kota Madya Banda Aceh atau Pidie Jaya. Total saboh kabupaten iteurimong péng dari negara leubeh kureueng rab 1,3 triliun. Teumasok péng desa inan. Ka. Tetapi nyang itamong dari daerah ipeutamong u negara untuk mendapatkan fiskal ikheun, pendapatan negara nyan, hana leubeh meu-10% pih tan trok. Berarti tiep thon, tiep tahun anggaran Indonesia rugoe 90%. 90% rugoe. Seluruh kabupaten di Indonesia 528 boh kabupaten. Berarti rugoe padum? 500 triliun rugoe. Ma padum thon ka teudang? Wajar that lah Indonesia utang ka meurab trok 20 triliun uroe nyoe, 20.000 ka. Kiban trok 20.000? Tiep thon 500 triliun ka rugoe keu kabupaten nyan lé. Gaji ureueng beu-o nyan, ureueng hana buet. Peue meusangak-sangak, oh, kanto keunan. Ya, eu internet keudroe, eu TikTok, eu Facebook, baca koran balek. Buet hana inan. Hai gaji ureueng beu-o tu. Wak babah hai presensi, hai presensi. Ha, ureueng beu-o ya gaji keunan. Nyang inong agam inan ka meugantoe-gantoe leumboi. Meucewek-cewek inan. Meunyoe bak DPR RI cit kondom-kondom imé inan. Imeujina keudroe. Ngon inong gob, ngon lakoe gob. Nyoe tapeugah lé nyoe kon beungèh siribèe. Kon mandum, tapi keujadian na. Oknum. Empat. Jadi koperasi nyan hayalan. 80 thon Indonesia teudong gagal jih jeuet keu saboh nanggroe. Manajemen negara Indonesia nyan ambruk ikheun. Nyan laporan Bank Dunia kan. Keupeue lé bantah, Aceh hana peureulée lé bantah. Ka dibantah lé IMF, International Monetary Fund, nyang likot dari Bank Dunia, bahwa Indonesia salah satu negara kolaps ikheun. Bahkan karena limong boh terjadi di Indonesia nyang hanjeuet diantisipasi, nyang hanjeuet dicegah. Ha, akibat KKN, corruption, collusion, dan nepotism. Karena moral penjabat jih merampok, mencuba-cuba. Ha. Yang kedua, pemimpin nanggroe nyan saling sikut-menyikut. Meudawa sabe keudroe-droe melalui presiden, lapan droe presiden meusidroe hana akur. Meudawa-dawa, gohlom DPR, gohlom partai, gohlom nyoe, gohlom jih. Nyan nyang kedua, keulhée, distrust. Rakyat nyan hana jipeucaya keu pemerintah. Keupeuet, pemerintah dijajah rakyat jih. Keulimong, utang akibatnya merajalela. Jadi gali lubang tutup lubang. Tinggai tapreh mantong. Wa'fu anna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man tapeugah bak cuak, bak milisi, ha, bèk ka tuho plueng teungoh meunyoe merdeka Aceh. Jadi poin jih Teungku, peukara koperasi nyan, nyan hana jalan. Nyan modal hana, ka jak peudong bak rumoh-rumoh gob, bak lampôh gob nyan tatanyong pane péng. Ho rot dibiayai péng. Sedangkan keu MBG mantong, siuroe 1 triliun. Sithon 360 triliun. Ya, nyang ka babah péng kan, menciptakan lapangan kerja, apa pane? Menciptakan koperasi, bukan korupsi beutôi. Ha, meunyoe harga per aneuk miet meuteumé péng 15 ribèe. Ha, nyang ibi eumpeuen 10 ribèe, 5 ribèe ka salah langkeh, korupsi. Nyan kan diciptakan pencuri-pencuri tu kan, hai koruptor. Ka, péng hana nampak cok, nyan kan lagèe boh péng. Meunyoe beutôi cara seumiké normal, daripada jak jok makanan bergizi gratis nyan, leubeh gèt dipeupré sikula. Deungon péng sithon 360 triliun. Sedangkan biaya operasional Kementerian Pendidikan nyang lôn teupeue hana trok meu-45 triliun pih. Pakon ijok-ijok sithon 350 triliun keu pendidikan. Mulai SD sampai mahasiswa pré keu jak sikula. Nyan treuk tapeugah Aceh watèe ka teudong Aceh. Sikula pré, kesehatan pré, hana JJKA geutanyoe. Ateueh nan KTP, warga negara Aceh mandum pré. Ha? Ureueng hana jak keureuja dah ibu. Lagèe udép di Eropa. Ha, jadi keupeue tabahai nyang koperasi bangai? Lagèe tabahai maksud kan? Leumo nyan éh yue trieng. Ha, hai Teungku Agam neubahai sigoe pakon leumo nyan éh yue trieng. Phon karena leumo nyan ka mangat mamah cakheun. Keudua, beu, keulhèe supaya pruet jih nyan nyak meuinthong tanoh, keu leumo tanoh. Nyan yue bahai bak lôn. Peue bahai jih? Program bangai. Nyang harôh tabahai, lumpoe bansa Aceh ketika Aceh ka merdeka. Kiban taatô Aceh nyan beulagak. Ha? Beuhebat Aceh nyan. Sumber daya alam Aceh nyan tabagi untuk kebutuhan dasar masyarakat dan warga negara Aceh. Hanjeuet tacok banmandum sumber daya alam jih, ikheun natural resources ikheun. Hanjeuet, peu kheueh meuh, peu kheueh minyeuk. Tatimpan keu aneuk cucoe geutanyoe, ikheun nyan devisa negara. Bèk mandum cok. Sipa-i pakon hai cok geureumpang-geureumpum, karena jih hana meurasa Aceh ada jih. Ijih jak keunan nyang meurampok. Man karena lamiet-lamiet nyan hana muphom, iteken laju surat geureumpang-geureumpum. Maka terjadilah bencana alam di Aceh nyan. Akibat babu-babu sipa-i nyan hana iteupeue-teupeue nyan, iteken laju, jih ngon gaki iteken, asai jok péng. Karena lam ulèe péng, nyang keudua pék. Ha, meukana péng nyang ka cot boh, mita pék. Péng pék pok pék. Ha. Ada dah peugah lagi beungèh. Ya, gak puan, gak bentur-benturkan ureueng ikheun lé cuma lé paseur bangai. Sigam bangai ikheun. Ya. Hai paling ijak ureueng Banda Aceh. Dari gampông jak Banda Aceh hana woe lé, takot na hanjeuet jak lé treuk. Takot ia keubu bak Seulawah, peukaru lé Seulawah, kira treuk. Uma hai kok woe lé u gampông lé u Pantai Lebu. Tawa Aceh Utara deh pun. Pakon, yo kubu bak Seulawah treuk dakun gara-gara bu nyan, han kuteumé eu lé meuseujid raya. Igob ban saboh donya ka ijak, tapi hana yoi. Meumanok saboh hana maté. Arti jih hana rugoe meusaboh manok ka takeulileng dunia keudeh. Nyoe na jak óh Banda Aceh peugah fitnah, peugah droe carông, oh, lagée jampuk. Ha? Maka lahé dum akibat didikan geureuda beurhala Pancasila nyan, ka lahé generasi jampuk-jampuk nyang na di Aceh nyan. Ipeubangai lé sipa-i, jadi dimeutuhan ngon keu lé ngon Allah, dimeutuhan ngon sipa-i. Meukeue sipa-i nyan cukup yoi. Meunyoe ka dipeurintah lé sipa-i, mama itoh, mama itoh nyan jak lueng. Alah hana tanya hai padum boh ruhueng gama keu toh nyan. Nyang deuh kukalon keue saboh, mara likot pungoh na ku eu. Oh, jak geujak keudeh lé. Pakon ka gasa lôn peugah nyan, teupeu? Dum nan klo ka bansa Aceh, lagée nyan dipeurintah pih item. Ma itoh ié yue lueng. Arti jih, ureuëng Aceh nyan ka dipeuguda lé gob. Hah? Hampat nyan. Jadi, keupeue tabah ata bangai. Kan koperasi bangai. Modal hana, sapeue hana, nanggroe ka bangkrut. Makin bangkrut, makin ipeugah program bangai. Ikirém teuntra, ipeugét batalion ka 570 boh, akan meunuju nyan junta militer. Jadi, ureuëng Indonesia nyan ipimpin lé teuntra mandum. Bukti jih di Papua uroe nyoe kan? Di Papua nyan guru teuntra, perawat teuntra, mandum sipil nyan teuntra mandum. Bukan pekerjaan sipil lah dilakukan lé teuntra. Mulai peugét jalan teuntra, peugét nyoe, peugét jih. Guru, mandum pegawai teuntra mandum. Hana teupeue ureuëng droe. Lagée keujadian di Aceh, TDM. Padum teuntra. Cuma hana gentleman, hana diumumkan bahwa nyan darurat militer. Baik komplain lé dunia. Jadi, nyan nyang balo, persis lagée ureuëng bangai nyang muka ubat. Ubat watée tanyong, iteupeue nyan peue ubat, ubat kuat. Peue asoe jih? Di dalam jih peue? Ingredient, peue? Peue kheun asoe jih peue? Hana teupeue lôn, pokoknya ubat kuat. Nyang keunan, peue rai nunggu koperasi, koperasi peue? Koperasi Merah Putih peue bantu jih? Hana pokok jih koperasi Merah Putih. Arti Merah Putih, di miyak peucadat ureuëng ngon Merah Putih. Ngon koperasi nyan dia seubo-seubo ureuëng Aceh, ya rayu-rayu ureuëng Aceh, bék peugah di Aceh Merdeka. Ngon koperasi Merah Putih geutanyoe ka makmu. Horat makmu, nanggroe bangkrut, utang meurajalela, korupsi meurajalela. Tamong lakée ureuëng droe. Tapi na cit nyang cinta. Kiban tapeugah teuma? Lagée ureuëng meucinta. Meunyoe ka cinta that, dak pi ék igoe nyang ka rasa coklat peugah. Beungoh hana geusika igoe peugah, hana peue-peue, nyang penting lôn ka cinta keu jih. Di mana peugah man cinta pungo, cinta buta. Na ureuëng Aceh nyang pungo keu Indonesia nyoe. Nyan meunyoe meupeungamai bahasa Melayu peugah apa? Geudai ma peue ka peugah darah? Hana, hana nek. Lam jak cot tapéh. Ho ka cot tapéh ma raya that raga ko? Jak cot tapéh. Padahai jak cot tapéh. Tapéh keu geukira lé nek jak cot tapéh. Tapéh, tapéh ngon tapéh kan beda jih. Ma raya that raga ko meunyoe ka cot tapéh. Kan tapéh, tapéh. Bak keundong-dong ka rhot. Nyan haba hai jangguek tu. Nyan cukup lucu ata lôn peugah dua malam nyang ka leupah. Keu Aceh merdeka hana galai. Keu perjuangan Aceh hana galai. Tetapi peue bloe perjuangan? Nyan nyang i dalam tadi. Nyang awak jak haji keu ureuëng Aceh hana galai, bahasa Aceh hana jeuet. Tapi deungon KTP Aceh ka jak cok harta wakaf gob. 10 juta sigoe ijok. Ha, dan itu dum habéh péng harta wajib, oh, harta Habib Bugah. Keu harta wakaf nyang ijok keu awak-awak jak haji. Sebetulnya muka teuba nyan. Hanjeuet teurimong awak nyan. Meubahasa Aceh dan jih. Dan ngon bahasa nyan jak teurimong nyang muka teuba beutôi. Heh? Nyang keu nyan model-model Islam sipa-i. Meunyoe bak péng, gadôh janggot di. Meunyoe bak breuet, gadôh ulama. Heh? Nampak? Urusan jak cok harta wakaf. Dan pih, nyoe payah memang beh tapeugah bak nyoe. Payah bagah-bagah jak peugah bak Panitia harta wakaf nyan bèk jok lé awaknyan. Karena ramé that ureueng gasien pat di Aceh nyang harôh didukung lé harta wakaf Habib Bugak nyan. Bèk jak jok keu ureueng kaya, peulom nyang jak keunan kadang cit, kecuali ureueng gampông, jipeusapat péng. Kadang cit penjabat sipa-i harta-harta proyek meurampok di jak haji, haji penjajah. Jak jok jam 10 juta keunan. Karab 50 miliar, peue kheun 500 padum nyan. Bèk lé beuh lôn hitong inoe. 10 kali 5424 droe. 5242 droe jamaah haji Aceh baroesa. Nah, lôn lam ulèe lôn nyan. Teuma lôn baca teuma. 5000 kali 10 juta. 500 miliar. Nah, 200 teuk lom, ka 500, rab siteungoh triliun ijok péng. Dan sangkira ijok keu ureueng gampông lam tenda nyan kan cukup makmu, di awak Arab iklo kadang-kadang. Pih ijok keu kaméng-kaméng nyan tu. Umak that paléh keu ureueng jak haji kheun kaméng. Ya cek lé, kadang beutôi haji, kecuali ureueng gampông. Nyan haji-haji penjabat pane na beutôi nyan. Bui meurampok, bui keureuja sama ngon penjajah. Ada peugah haji. Nah, nyang sidroe tujoh goe ka ijak haji. Nyang peuwajéb lé Allah keu ureueng mampu nyan tiga, kan tujoh goe. Sebagian harta meusti ijok keu aneuk yatim. Nah, berlakulah Baitul Mal, hisab dan seterusnya. Nyan kan kemunafikan yang terjadi. Bagaimana cegah nanggroe mantong imat lé penjajah? Watèe ka teudong Aceh tetap lupa tanya. Jadi peukara koperasi nyan memang tateupeue dasar hukum sipa-i nyan. Na Inpres nomor 9 thon 2025. Tujuan nyang keu nyan kiban dah, maka lôn peutrang ya kan. Hana mungkin dia bantu dan diperkuat ekonomi rakyat melalui koperasi nyan, phon modal hana, péng hana pacok, nyang keu beureusil lagèe hayalan ureueng EU dah. Reungkeut hana sapeue tan, hana reungkeut meulu dada. Nyang ta-eu rot treuk, galai peugah ka bubar. Meunan ilèe tetap semangat istiqamah, mudah-mudahan pengkhianatan dan penipuan penjajah akan cepat beugadôh. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ketika kebenaran nyan trok, nyang batil nyan akan gadôh. Dan doa mandum para pejuang, doa aneuk yatim, doa para syuhada, mudah-mudahan Aceh meugisa keulayi. Sehingga kemuliaan bangsa Aceh akan deuh dan lahé, beutatu'oh rasa pakriban udép merdeka dunia dan akhirat. Insya Allah. Tetap semangat istiqamah wajib lawan kezaliman di Aceh.